Hello loite ho, nadam jing u hinam? Tuni hin jong Bollywood action movie Kill kiti 2023 kuma kirelease action thriller movie hi ana sei kit tau hite. Hiche film a hin mi phalou themkhat in sum le pai nei le gou ho train sunga tou milham ho ana lah peh u thu chu ahin, hiche train sung mama a tou sepai ni hin milham ho mi phalou hoa kona ahuhdoh jou hon ham, ahuhdoh jou hon lou ham ti chu ina sei ding u ahi. A film kipat chun mol le lhang ho ahung kimu in, hiche a chun sepai themkhat akem lang uva gari a ahung kitol phei u chu ahung kimu tai. Amaho hi mo sepai hilou, National Security Guard, NSG ho chu ahiuve. Chujouva chun gari sunga kona hung kumlha Veres kitipan aloi ngaitah Rathore kitipa chu ana kou tai. Rathore, hung kino in ne, nomtah a i um louna ni 10 aval tai, ati a chun Rathore jong ahung kiheidoh in, amapa hi hiche film a dinga main hero amin tah Amrit Rathore ahi. Amrit le Veres hi loi ngaitah chu ahi hon in, hitichun amanin jong meithal chu aga pelut hon tan. Chujouva chun a phone hon ahin kilahdoh hon in, a room langa lut dinga chun ahung phei hon tan ahi. Hichun Veres phone a chun akichem in, aloipa Amrit koma, na phone chu check tadin ne, Dulika chungchang ahi, tia ahin sei phat chun, Amrit in jong a phone chu avetan ahile, adongmanu message tampi chu amu tai. Amrit in adongmanu message avet lele na a chun, voice message khat ajaovin, amapan jong hiche chu alhan angai tan ahile, adongmanun, hoilai muna um mong mong nahim, ni ijat ham khat phone nahin kibol a, kapa in kei koi ham khat toh kichensah ding tin engage ibol go tai. Hitia thu kisei pasalpan ajah phat chun phone abol loi chalin, jingle Ranchi a kahung ding ahi, ati tai. Aban sina gari tampi ahung kitol chu akimu in, gari sung khat a chun pasalpa Amrit dongmanu Dulika kitinu, sari sana kivonnu hi ahin, amanu hi apa in koi ham khat toh engage bol ding ana ti dan ahitai. Engage bol dinga ahung uva Dulika koma tou chu anaonu ahin, anaonun Dulika koma, ipi dinga engage nakibol got ham tin ahin dong tan ahile, aunun jong, engage hi mi chomkhat toh hijongle Amrit bou kakichenpi ding ahi tin ahin seiyin, amani ucha jong ana nuikhom hon tan ahi. Aban sina engagement program a chun mi atamjo ana kipah uvin, Dulika apa jong akipa jeh a chun meithal ana kap in blank fire abol tai. Dulika apa hi transport company khat a natong mi hausa tah khat chu ahi. Hitichun Dulika le engagement akibol pompi dingpa khutjem akibutopi hon in engagement program jong ana kichai tai. Engagement program jouva Dulika lungnom mo tah a aum lai a chun akiheidoh in ahile, Amrit chu amu in alungnop mona jouse chu ana mang tan ahi. Amrit in numeinu koma, thil jouse kagon toh ahitai, minute 5 joule washroom a kimuto hite, atin. Hichun numeinun pasalpa koma, nalunggel chu ahoi nai, ahivangin kanom poi. Ranchi a pat a kijam ding hi hahsante kana ti hitalou ham? Amrit in asei kit in, nei tahsan in, hilai muna kona kijamdoh le koimachan heponte, tin asei kit tai. Hiche thu ajah chun numeinu anui ajan, Amrit koma, tua bombala tobang kikap ging ho chu najah am? Hiche chu bombala ahipoi, meithal ahibouve. Hilai muna kona jamdoh ding kiti tale, mi atamjon ijamdoh hon hi ahet ding. Kapa jong thanei tah mi khat nahi jeh in, nalunggel ho chu phachom ponte, tunia dingin che komin, tin ana sol tan ahi. Amrit in numeinu koma asei kit in, kei toh thi bom ding nadet theilou ham, ati tan ahile, numeinun ahin donbut in, nang toh kaum bom ahile kathi teitei ngai ham, kei vang nang tobou kahin nom e, Captain Rathore, tin ahin seiyin, amani jong akiveto hon in anui hon tan ahi. Chujouva chun pasalpa ahung doh in, engagement program abolnau apam langa aloipa Veres um chu phone abol in, abort, tin ana sei tai. Aumdan chu amani loicha hin Tulika chu jampi ding ana got hon ahin, pasalpan aloipa koma, hiche plan ibol ding hon chu alolhin ding katahsan poi, ana ti jeh a, abort ana bol lhon ahitai. Abana Veresh le pasalpa hotel khat na aum lhon na a chun Veresh in pasalpa koma, tunia chu Tulika in apa akichat jeh a jam ding ana nom lou ahin, iham tin apa akichat jeh in hung kicheng thei lhon tahih le chun ipi ti ding ham tin ana dong tan ahi. Hichun pasalpa anuiyin aloipa Veresh koma, keini kilungsetna hi apa thahatna sanga hatjo ahi ahin ti a chun aloipan nasa ana sah lheh jengin, hiche pettah chun numeinu Tulika in message ahin thot jeh in pasalpan jong message chu ana sim tai. Message a chun numeinun, jing nilhah lang le Delhi jona kache ding u ahitai, hijeh chun Delhi langa kimuto tate. Ajing nikho a chun train station a numeinu inkote le engage akibol bompi te inkote aum u chu ahung kimu tai. Numeinu Tulika te inko hi Ranchi a engagement bol ding meimei a hung u ahin, amahon jong hilai mun adalhah masang uva chun akichenpi ding te toh thu athemthem in ana kihou tauve. Hiche train sunga tou ho hin ipi hung soh ding ham ana hepouvin, thil nasatah vang chu hung soh ding ahitai. Hitichun amaho jong bye bye ana kibol to uvin, train jong akipan doh tan ahi. Aban sina jan a chun thaopam khat ahung kimun, hilai muna pasal natongpa chu koiham khat in akihoupi nom jeh in, phone ahin bol tan, ahivanga chun amapan ana lahpeh poi. Hichun aloi khat koma, kapan phone ahin bol bol jing tai, thil khat bol ding atia ahile, bol louvin ahai ngai poi. Hitia asei a kona chun khatpa gari a chun ahung kipo lhonin, amapa hi amin Fani ahi. Fani hi gari chunga atou puma chun von akikhelin, chomkhat jouva chun train station khat a akum tai. Hitichun amapan jong bag khat akipoh in, hilai muna chun train ana ngah tan ahi. Train ahung lhun a chun amun amuna bag kipoh mi themkhat chu Fani toh akiveto uvin train sunga chun ana lut tauve. Amaho loi hin ipi ham khat ahin bol ding u chu ginmo aum lheh jeng tai. Chujouva Fani train sunga aum chu ahung kimun, apan phone ahin bol kit phat na chun apa phone bol chu tuchung hin ana la in akihoupi tai. Akihoupi apa ho loi koma gari jong akikhamin mi phep khatpi jong ana um uve. Hichun apan Fani koma, phone chu alah ji nahet louva ahile ipi dinga nakipoh ham ati a chun, Fani in YouTube vetna ding ahi e. Hiche train sunga tou teitei ding kati jeh a phone chu kalah lou ahi. Ana tou tahih leng ipi ti ding ham. Apan asei kitna a chun, keiho railway crossing a kaum tauve. Tua nangin phat nanei hi minute 30 bou ahi. Tua naumna chu coach ijat ham tin adong tan ahile, Fani in jong ahepon, hiche pettah chun numeinun mai akiphit amu jeh a chun adong dingin anailut tai. Tulika koma Fani ache naiyin, "Excuse me, hiche hi coach number ijat ham?" tia adoh a chun, "A1" ahin tipeh in, Fani in jong apa ho loi koma "A1" tin ana seipeh tan ahi. Hiche a apa in Fani koma phat tamtah nanei tapoi tia ahin seipeh got asei chai masanga chun achapan phone ana thapeh tai. Achuti phat chun apan akoma toupa koma chun, "Iham tia aphat chang louva kathi ahile, hiche kachapa jeh hi hiding ahi," tin ana seitan ahi. Aban sina train sunga washroom a kona numeinu ahung doh chun pasalpa ana umin, amani jong washroom sunga chun alelut kit lhon tai. Hichun numeinun pasalpa koma, "Eini Delhi langa kimuto ding ihi lhon hilou ham? Ahilouva ahile jampi ding neigot ham? Kapa hung ding ahitai, che tange," ati a chun pasalpan washroom a um light chu ahin that in, train window chu ahin hongdoh tan ahi. Pasalpa thilbol numeinun amu a chun alung adongin, hichun pasalpa jong tol a chun atou lhan, khutjem ahin ladoh in, numeinu Tulika koma chun, "Will you marry me?" tin aseitan ahile, numeinu jong ana nomin, khutjem chu ana bupeh tai. Chujouva pasalpa aloipa kom langa agatouna a chun, atoubompi lhon pasal chapang khat in Viresh koma, "Army nahi lhon ham?" tia adoh a chun, Viresh in jong, "Henge, captain kahi lhon e," tin ana seipeh tan ahi. Hiche pettah chun train sunga bag kipoh khat in akhutna pung avet chu akimun, amapa ahung pheina lang chu numeinu Tulika ho umna lang chu ahitai. Alangkhat a pasal pan phone ame laitah chun bag kipoh pasal khat mama ahungin, hilai muna um mipi ho chu avelhih jing kei tan ahi. Numeinu le pasal pa ho loi hi ana tou bom pouvin, kot chom chom a ana tou uve. Abanseh a train sunga security pan Fani koma student nahi ham tin adong tan ahile, Fani in jong hinge Kanpur University in lekha kasim e tia ahin sei a chun, security pan jong, kachapa Kanpur University a dingin selection amun, kasimsah ding ham, kasimsah lou ding ham, kalung u adong tai tin ana sei tan ahi. Alangkhat a Tulika anaonu amutna a kona chun ahung kithouvin, anu koma chun washroom langa gache nge atin, Fani le security pa umna langa chun ahung tai. Hichun Tulika naonu koma Fani in washroom jouse akijang e ati phat na chun ana kinungle tan ahi. Hitichun security pan Fani phone chu alan number ho chu ana melut tan. Tulika anaonu jong alangkhat langa washroom um ho a chun lut dingin ahung tan ahi. Chuin bag kipoh train sunga tou pasal khat in a group uva ready kahitai tia ahin thot na chun, train sunga tou bag kipoh adang ho jouse jong chun ana mu tauvin, Fani in jong ana mu tai. Hichea train sunga tou bag kipoh ho ahung dindoh soso u security pan amu a chun, ilhunna diu mun saotah kivat nalaiya ipi dinga miho dingdoh soso ham tia lungdong tah a aum laitah a chun, anung langa um Fani in asakhao a kona chem ahin ladoh in security pa chu alu tah a ana satpeh tan ahi. Message hin thotpa mama chun train sunga network jam ahina ding machine chu ahin on tan ahile, train sunga chun network khatcha ana hithei tapoi. Action scene ho hung kipat ding phat in bag kipoh ho loi chun coach khat a pat coach khat lutna thei kot ho chu ana kailhah uvin chabi ho ana kel tauve. Aumdan chu bag kipoh ho loi hi mi sum le pai nei le gou lahpeh lutbol ji ho chu ahiuvin, hitichun amaho loi in train sunga mi nei le gou ho chu alahpeh pan tauve. Tulika te inko lungling lau tah a aum laitah uva chun Fani in chemkon khat ahin kichoi in ahung phei tan. Numeinu Tulika amu a chun, eini ikimuto kha hon hitalou ham? Coach number ijat ham tia kadoh a, nui heu heu a A1 ahi tia hin donbut nu chu nahi hilou ham tia ahin sei. Numeinun ajah a chun akichan, apa nunga chun akisel tai. Fani aval cheh cheh phat chun numeinu apan, Jharkhand a police ho jouse nang kaholdoh sah a thasah thei mi chu kahi. Kalim kamel nahet lou hitam tin ana sei tai. Fani in anailut got teitei a chun amiho khat in ahin khamin, ama hi Baldev Singh Thakur, Shanti Transport neipa ahi tia ahin sei laitah a chun, Tulika ho loi in ahin kilhonpiu pasal khat chu ahung lut gon ahile, Fani ho loi in chema ana sun uvin ana thatdoh tauve. Hichun Fani in amaho lah a ahanpenpa koma chun, Chacha, eihon mi lut ibol u hi ngau hitin, hiche mi haosate inko joh hi man tau hite. Numeinu pa ahung lunghangin amaho loi koma, nathilbol u hi adih poi, kasei chu kimelchih jing uvin tia ahin sei a chun, Fani alunghangin, numeinu apa chu chemton alu ana khetpeh tan ahile, athimil tai. Hichun Fani in numeinu chu chema adoiyin, nangho mi athipa hi amin ipi ham tin adong tan ahile, numeinun jong, Virat ahi tin ahin donbut tai. Hichun Fani in ana masei le chun kithat lou ding ahin, kei vang Virat a dinga big fan kahi. Alangkhat langa pasalpa le aloipa touna langa jong chun miphalou hon aphone ho chu ana lahpeh tauvin, train sunga mi nasatah army captain ni atouve ti hi amahon ana hepha pouve. Miphalou ho umchan pasalpa le aloipan avet jou lou phat chun amani jong ahung kumlha lhonin, Tulika ho umna langa chun ahung phei lhon tan ahile, miphalou hon Tulika te inko a-engbol u amu phatnin gal a panga chun ahin lho lhu tai. Hilai muna chu Tulika jong Fani in ana mat ahin, achuti phat chun amaho jong akidal tauvin ahile, athi jong ana um tauvin ahi. Chuin pasalpan Fani chu chema adoiyin, hiche train hi dalha gangchalin ati laitah chun, anung langa kona Fani miho khat in chema chun ahin sat tai. Miphalou ho loi chun pasalpa teni loicha ajo lou ding ahet phat uvin, kot soma ache tauve. Achuti phat in emergency brake chu Viresh in akai lha tan ahile, akoma tou mi khat in emergency brake jong akijop matna aladoh tauve tin ahin sei tai. Hichun aloipa Amrit koma train hi kikham thei taponte tin asei tan ahi. Hiche pettah chun numeinu anu in pasalpa teni koma Ahana washroom a ache e, khatvei nei gavetpeh uvin ati a chun, pasalpan jong hinge gave nange, hilai muna na um u hi a safe poi. Mun chom a um u hite atin kot chom a ahin pui tai. Hichun numeinun pasalpa koma keiho toh umkhom tau hite tin asei tan ahile, pasalpan hiche chu hithei ponte, Ahana kahin pui ding, kahung thotho ding ahi, ima ti ponge atin aloipa toh chun ahung doh lhon tan ahi. Alangkhat a numeinu ho touna mun a chun miphalou ho chu ahung tauvin ahile, amaho mithi athilong amu uva chun achapa le ahin kilhonpi ho chu ana kap tauve. Achuti phat in amaho loi jong chu alunghang tauvin, eiho dada thatpa hi ahinga ijamdoh sah lou dingu ahi tin asei tauvin ahile, Fanny in amaho loi koma chun, koiman hiche thu hi kapa koma naseidoh lou dingu, dada that hi koimachan jong natha thei lou dingu ahi, achapa Ravi bou in atha thei ding ahi tin ana sei tai. Chujouva mi themkhat washroom langa ahung nauva chun pasalpa le aloipa akisel lhonin, nasatah chun ana kidalpi kit lhon tan. Mi tampi hitia ahin voh lhon phat na chun, Fanny in milham ho lah a chapang khat chu amanin, na mi voh lhon chu nangah lhon louva ahile chapangpa hi katha ding ahi tia ahin sei phat chun, pasalpa le aloipan jong mi avoh lhon chu ana ngah lhon tai. Hichea Fanny in pasalpa teni koma Thakur hoilai um hitam tia adoh lhon a chun, pasalpa tenin chapangpa chu lhadoh masa lhonin ati lhon tan ahile, chapangpa lhadoh malah lah Fanny in akoma ding anung langa meithal kikoi chu ahin ladoh in Viresh chu ana kap kha tan ahi. Achuti phat in pasalpa miphalou ho toh chun ahung kidal kit tauvin, injo a ana thipa achapa amat laitah a chun, Fanny ho loi in Viresh chu ana man uvin, amaho umna langa ana kailut tauve. Viresh chu akhut langkhat meithal a ana kap kha u ahitan, pasalpan jong upai anei lou phat in ahin matpa chu ahin kai in, numeinu ho umna langa chun ahin pui tai. Numeinun pasalpa koma ipi ti hitam tia adoh a chun, Viresh miphalou hon aman tauve tia pasalpan ahin sei, numeinun ajah a chun alung anom mo tan ahi. Hitichun amaho thum jong akitho uvin, miphalou pa chu akhut le akeng ho ana kanpeh tauve. Chukit jongle hichepa chu train kot a chun ana khai tauvin ahi. Hichun pasalpan miphalou pa chu train kot langa themkhat ahin sondoh in, tutua train sunga nang tobang aum hi mi ijat ham, chule ipi ipi abol thei u ham tin adong tan ahile, miphalou pa chun ajou jou ahin seiyin, nangho mipa jong chu tua hi atha dingu ahitai. Hiti tobanga chu nangho jong nabon uva nathi dingu ahi tin ahin sei tan ahi. Hichun pasalpan miphalou pa koma chun, nang hi border muna ana um hile chun sotna katha ding nahitai. Hilai mun ahi jeh a hi nahin nalai ahi. Tuhin anoi langa nahen leng, nakeng ho tan ding, thi vang nathi lou ding ahi tia ahin sei. Miphalou pan ajah a chun, akichat phat in thu a-im jouse chu ahin seidoh tai. Hichun pasalpan phone li chu akoi in, Coach B, A1, A2, A3, hiche ahin, amaho mi abon uva aum uvin, abon uva mi 36 ahiuve. Coach li hi miphalou jousen akhah tauve ti thu ahin sei, numeinun ajah a chun, eiho umna A2 ahin, ahana aumpon, mun chom langa chu che ngam hitam tin ahin sei tai. Alangkhat a train sunga room chom hijack abolnau chu ahung kimun. Ahana hin washroom mun chom langa a-on lou jeh a hilai muna chu ana um ahi. Chujouvin Fanny in Viresh amana ahin puiphei chu akimun. Hichea chun ahin kilhonpi hon, Ravi la am tin Fanny chu adong tauvin ahile, ima asei lou phat chun, Ravi aman tauve ti chu ana he tauve. Ravi kitipa chu pasalpa Amrit in amatpa chu ahitai. Hiche pettah chun amahon jong network kikhah chu chomkhat ana hong uvin, injo langa hung kimu Fanny apa toh chun ana kihou tauve. Fanny apa min chu Benny ahin, phone a akihounauva chun ipi ti ham tin adong tan ahile, Train sunga um hon thil umdan ho ahin seipeh phat uvin, Benny chu ati ajan, train crossing a chun ami ana umbompi ho toh chun ana ding tauve. Pasalpa ho atounau train u themkhat ahung ol che phat chun, kot a ana henpa chu ana kailut tan, alangkhat langa chun Benny le aloi ho train chunga chun ahung kallut tauvin ahi. Chuin, Fanny ho kom langa Benny chu ache phei in, ami ho khat athi amu a chun atoulhan ana kap tai. Chukit jongle, train jong angai banga chun akipatdoh in ana che kit tan ahi. Amaho mi khat athi phat a chun Benny alunghangin Veresh chu avo in meithal a chun akaplih go tan ahile, Fanny in ana kham tan. Eiho mi Rabi, amahon amat jeh uva, amapa hi hung kiman ahi tia ahin sei phat a chun, Benny jong thipchan in ana um tai. Rabi le Dada thatpa chu hin pui uvin tia Benny in asei a chun, Fanny in adonbut in, kajou kasei ahipoi. Baldev Singh Thakur train sunga hin atouve. Chukit jongle, nanga dinga na upa Dada chu keiya dinga jong kapate khat ahi ati tai. Baldev Singh jeh a nanga dinga nasopi Dada thi ahin, tua ihin mat pau tilou, midang khat jong aum nalaiye. Mi avoh dan ivet a kona chun, amani hi army hidingin ginmo aume tin asei kit tan ahi. Amapa chu mat teitei ding itiuva ahile, Dhoni ikiso angaiye atin, khao tampi a pansa a chun train chung langa chun ana kaldoh tai. Alangkhat a pasalpan Rabi chu train kot a chun akhai kit tan, aloipa huhdoh dinga che ding ati jeh a chun, numeinu koma, nanga ding kagel nan kalung agim val jenge, nakivenna dingin chem hi kilah in tin chem neokhat ana pe tan ahi. Hichun numeinun ahin donbut in, keiya dia gel ding nati ahile, jinga pat a najinu kahi ding ahitai ti bou hi gel in. Chukit jongle, kanaonu Ahana chu keiya dinga kalhagao tobang ahi jeh in, kitup chan in neihin puipeh in tia asei a chun, pasalpan jong henge tin promise akibol tan. Train shutter a kot jong chu ana khah tai. Hitichun pasalpa jong aloipa Veresh le numeinu naonu Ahana huhdoh dinga chun miphalou ho umna langa chun ahung tan. Akhut a jong chun chain khat ana kivei tan ahi. Pasalpa ahung phaina a miphalou ho chu ana kisel uvin, hitia chomkhat jouva miphalou ho ahung doh uva chun pasalpa toh ana kidal uvin, akidal dan u chu vetnom aum lheh jenge. Hiche ho loi ahin voh jouva pasalpa ahung phei kitna a chun, mi khat in akeng phangin ahin lhon ahile pasalpa jong ana lhu tai. Chuin pasalpan ahin lhopa chu akihei in avetan ahile, atahsa len agu gap chet chu ahin, amapa hi injoa Benny ho toh hung lut lah a chu jao ahi. Tuchung vang hin pasalpan akidalpipa atahsa alet jeh in ana jou tapon, chain akichoi a chun pasalpa angonga ana khipeh in ana kai lele tai. Alangkhat a chun Baldev Singh in achanu koma, tua nakihoupipa chu army a jao ham tin adong tan ahile, numeinun jong apa koma, henge NSG commando ahi tin asei tan ahile, apan jong, ipi dinga hiche chu kei koma nama seilou ham tin ahin sei kit tan ahile, achanun jong, tua kasei a ipi kan ding ham, nangin nadeipa toh engage kakibol talou ham tin ana sei kit tai. Amani pacha akihoulim laitah hun a chun, Rabi in, nangni pacha nakihoulimna hun chu akichai tahleh, asung langa nikailut hun in kakeng ahithei tapoi tia ahin sei a chun, numeinu Tulikan ahin donbut in, nakihenna khao ka-at tan a, pamlang kakile lhahsah ding ham tia ahin sei a chun, akichat jeh in Rabi thipchan in ana um tan ahi. Abana train chung langa Fanny chu ahung kimu kit in, train kot a Rabi kihen amu a chun, akhut a akhao choi a, hilai a chu pansa a train sunga chu lut ding ana ti tai. Alangkhat a pasalpa akidalpipa chun ahin man in, Benny ho kom langa ahin pui tan ahile, Benny alunghan jeh in pasalpa chu voh kit in ana vo tan. Hiche pettah a chun tola ahenpau pasalpa aloipa chu ahung dingdoh in, miphalou ho nung langa chemkhat chu ana ladoh tai. Hiche a kona chun Viresh in miphalou ho chu ahin kidalpi pan kit tan ahi. Viresh hi akhut le akeng kikan ahin, hiche a chun pasalpan jong chance ave in miphalou ho chu ahin kidalpi kit tai. Benny in Viresh kitipa chema sutlih ding ati laitah a chun, sepai hi ding dei pasal chapangpa le a upa chun Benny chu ana kidalpi lhon tan ahi. Hiche pettah chun miphalou atahsa lenpan Various boh kitia ahin voh jouva chun, Benny kitipa kidalpi pasal chapangpa chu chemkhat a a-oi a ana sutpeh in ana thatdoh tai. Alangkhat a pasalpa miphalou ho toh nasatah a akidal laitah uva chun pasal chapang athipa chu ahin mudoh in, lungnommo tah a avet laitah chun atahsa lenpan alu a chun ahin manin, banga chun ana tapeh tan ahi. Abana ipi um ham ti ihet nom uva ahile part 2 ana ngah cheh u hite. Tunia Kill kiti Bollywood action movie ina seiu chu part 1 hichan hin akichai tai. Isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile ana kihethem to, ana kingaidam to cheh u hitin. Hitiho tobang thusim ingainom uva ahile subscribe bol lou lai hon subscribe bol u hitin, like, share, comment jong ana bol cheh u hite. Abana thusim ngaitah toh ikimuto masang uvin ana damsel sel u hitin. Hiche thusim hi jingkah ana ngai ahile jingkah pha, suna na ngai ahile sun pha, jana na ngai ahile mang pha. Chukit jongle nabon uvin Christmas chibai.